spróbować w pojedynku mistrzów. Bo chcę, żebyś dostał wklupane, krótko mówiąc. Tak, dokładnie. Dobra, to ja sobie pójdę do niebieskich. Dobrze, to idź sobie do Jak niebieskich ruch, w takim jak razie. ruch Chorzów niebiescy. Jak ruch Chorzów, a ja będę pomarańczowy niby Polonia, ale to tak powiedzmy, Nie. że to jest czerwone. Dobra. O, będziemy... Ej, ja myślałem, Wdupił. że to poleci w powietrze. Ale mnie wycwaniłeś. Jeden do zobacz. jaja. Ej, ładnie. Ale jak ja przez tą piłkę tak przeleciałem, ja nie wiem jak ja to zrobiłem. Dobra. Dobra. No, to miałeś taką tylko piłę, wiesz. O. No, tu już było groźnie. Kurde, bele. No, ty szalony, ty, panie. Kurde, ale to teraz takie skupienie jest mega. O, będzie brama! Padnij! Dwa do mi się jaja. zepsuł. Pad mi się zepsuł. A ty to grasz nie na fair. padzie, to ty powinieneś mieć No. jeszcze łatwiej, ja gram na klawiaturze. O kurde, to... O kurde. A! No dobra, postaram się. Nie, ale serio, skręciłem w lewo, a pojechał mi w prawo. Nie wiem dlaczego tak się stało. No, niech będzie. Niech będzie, że uwierzyłem. O, a w ogóle jak już tak gramy w piłkę, Tak. to może poruszymy taki temat. Czy ty kiedyś chodziłeś na mecze piłki nożnej, oglądałeś coś? Kiedyś byłem na meczu piłki nożnej, chyba Polska-Szwecja, bardzo Aha. dawno temu. I pamiętam, mój tata kiedyś zrobił taki, może nie trikas, ale podrzucił mnie do piłkarzy, którzy siedzieli w jakiejś tam loży, no Aha, nie? aha. I podrzucił mnie tam, a ja miałem taką flagę na sobie, no i zebrałem autografy tych wszystkich piłkarzy, no ale to byłem To był podjarany szpan jako wtedy mały pewnie dzieciak. na placu. No, tak, wtedy to się podjarałem, ale gdzie tą flagę mam, to nie wiem. To nie, to ja tak. Kurde. Ja z No meczy mów. to tylko na Polonii byłem raz chyba. Na Polonii, a Na Polonii. w ten sposób. Na O nie! Polonii. O nie! Nie! O tak! O jest! O! Pad mi przestał. Zaczął Przestał mi działać. szwankować. I zaczął działać, dokładnie. A. No, ale generalnie też dużo grało się w piłkę nożną, jakby nie patrzeć, w gimnazjum, w podstawówce. Trzeba było, prawda? Zajmować się sportem, będąc małym. Ło, no, O nie! Umysł samobuja! no, to kurde było bliskie. Wstyd, jak pieron. Ja to my to jak to się na placu grało w bale, nie? No, To dokładnie. kurde. To jeszcze czasy jak jeszcze, no nie mogę, kurde, bo się zagadałem. No, To jeszcze jak nie miałem zagadałem cię. komputera, a ja miałem komputer dość późno, a potem jak takie początki jeszcze jak komputer miałem, no to tam się grało nie tak dużo, nie? A większość czasu to właśnie na placu z kumplami w bale. No tak. W bale, Całe w dnie. puchę, pamiętam. O, jeszcze. od rana do nocy, nie? O kurde. Będzie 3-2. Ej, no kurde, co jest z tym padem? Nie, No i- żebym tak mówił specjalnie czy coś, A jakiego ale masz serio, pada? coś jest nie tak. Z Logitecha, bezprzewodowy. To Bardzo Logitech możliwe, teraz. że ma- Poszła antyreklama trochę. O, no trochę. Ej, nie, wszystko w porządku z tymi padami. Nie, Wszystko fajnie, jest okej. byście dawali, to bardzo chętnie. Jak Co to? najbardziej. Bez mała. No, ale tak a propos tej bali na placu, to ile człowiek No, doznał no. jakichś kontuzji, Pewnie. ile poździapysz, nie mówię tam poździeranych kolan, ale czasami takie... A i się zdarzyło też raz wyczaskać okno sąsiadom, Tak. A także... najgorzej jak weszła różne piłka historie. gdzieś w miejsce takie, gdzie No, nie dało no, się no. później po nią wejść. Dokładnie, ja tu w ogóle miałem tak, bo ja mieszkam niedaleko cmentarza i myśmy mieli tak zrobioną budę, że jedna buda to był murek cmentarny, a druga to była taka przestrzeń między blokiem, a między krzakami. No i jak się strzelało na tą budę, na ten murek cmentarny, no to wiadomo, że bala wylatywała na cmentarz Nie. często pewnie. O, będzie! Kurde. No. Ej, co jest z tym padem? I teraz, Kurde, nie, to jest i też teraz niemożliwe. wiesz, strzelasz na bramę za wysoko, za mur i słyszysz tylko takie ciul, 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 znicze tłuczone na cmentarzu, nie? No, masakra. O, masakra. to jest, kurde, to trzeba uważać tak. Było życie na krawędzi kiedyś. No, kiedyś się takie rzeczy robiło, a teraz to, kurde, w internecie. Ej, no co jest z tym padem? O, co jeszcze nie działa. Spóźnia mi się to. Ale wiesz, jak ja tak obserwuję teraz, jak takie dzieci
jak ja byłem w ich wieku, powiedzmy 10 lat, 11, 12, to już jest, jak jest takie, były ostatnie wakacje, to może dwoje, troje dzieci takich na placu tam jeszcze się bawi, a kiedyś to, no wszyscy, nie? To kilkanaście co najmniej. O Jezu. No tak, ale Ale najlepsze teraz jest to, że już- większość z nich pewnie gra w piłkę, ale na tablecie. A we FIFA, nie? We FIFA. No. No niestety. To tak ze Takie wszystkim. czasy się zmieniają, my sobie biegaliśmy po placu bez troski. Ale to dobrze, nie? To jest dobrze, że nam Tak. się jeszcze udało tak, załapać ja się cieszę. na te takie, powiedzmy, nie tak jak dzisiaj, że dzieci w wózku z tabletem, nie? I z iPhone'em. No, dokładnie. Bo to Ja już nawet, to naprawdę już tak. nie jest przesada nawet, nie? Że tak się dzieje. Wiesz, te bieganie, te wymyślanie sobie jakichś nowych zabaw i tak No, dalej. a już w ogóle nie mówię, te budowanie baz i tak dalej, tak, nie? Tak, z Kurde. koców najlepiej w domu Dokładnie. z kuzynem. Albo w wojnę jak się grało, giwery z patyków, nie? Tak. I ja raz miałem z kolegami, kiedyś robiliśmy coś takiego, że z patyków robiliśmy sobie miecze. Aha. I w sumie uprawialiśmy szermierkę. O, To był, ale kurde, kolega, który wpadł na to, to był po prostu geniusz, naprawdę. Ja nigdy się nie spodziewałem, że można się tak fajnie bawić patykami. ale wiesz, też ci powiem, że w dzisiejszych czasach to jest tak, że jakoś tak ludzie się boją, że dziecku można dać telefon, ale Wow! ale nie można dziecku dać patyka, bo one sobie oko wydubie albo się zabije w ogóle, nie? No, dokładnie. Jakoś tak teraz te dzieci się tak trzymie pod kloszem, mi się wydaje też bardziej. Chyba jest coś na zasadzie takiego przewrażliwienia. No, albo możliwe, nie wiem, jak to możliwe. nazwać. Może rodzice są za bardzo przewrażliwieni i myślą sobie, że dziecko, nie wiem, zrobi sobie krzywdę zanim co ja mówię w ogóle? Że zrobi sobie krzywdę niż będzie się bawiło czymś, no nie? No Czy dokładnie, miało ale z czegoś znaczy wiesz, ja radość. nie mówię, bo my sobie też raz zrobili krzywdę poważną nawet i takie żeśmy niektóre mieli zabawy, które się mogły bardzo tragicznie skończyć, No bo pewnie, wiadomo, jak już się oczywiście, nie że było tak. jak bawić, to żeśmy z murka cmentarnego na kupę gruzu skakali i inne mieli O takie kurde. zabawy. Tak, albo łazili po niemieckim bunkrze w ogóle, takim z latarkami, wiesz, ze świeczkami. Ja ci powiem, że człowiek to sobie, jak był taki, miał 12-13 lat, to sobie nie zdawał sprawy nawet, co się może mu stać, nie? A No i to pewnie. dopiero sobie tak uświadomił parę lat temu, ile tam zagrożeń. Honorowy? Nie zdążyło! Nie zdążyłem. Cholera. Musimy Ale sobie... z tym panem mi przerywa mi. No tak, na pewno. Cię zakłóca. Mama na kablu chyba Zakłóca. stanęła i bez to zakłóca. Musimy No na pewnie coś tak. na tym, coś rozegrać na, jak to się mówi, rewanż. Rewanż, jasne, jedziemy. Ja jestem ready. Możesz Ja też. kliknąć ready, chyba i powinno być ok. 5-2 to jest mój No to- drugi mecz w Rocket League'a i pierwszy wygrany. No wybacz mi, ale teraz cię zniszczę. I co, zobaczymy. teraz zamieniamy Dobra, to stronę, ja czy idę, nie? ja idę do Orange'ów. Dobra, czyli teraz ja jestem ruch Chorzów. A ja To jestem dlatego wygrałeś, to dlatego ruch wygrałeś. pomarańcza. To dlatego wygrałeś, no na pewno. Tak, to dlatego. Mogę się za... Nie ma takiego bicia. O nie! Nie! Ło! Nie będzie! Nie! Nie mało! No nie, no zanim ja się pozbieram tym samochodzikiem, to co? Co tam się stało? Wdupił. No, A? i super. I super. U mnie na placu zawsze było tak, no ale rzucaj się na tej bramce, no ale rzucaj się! Tak, a kurde, te wojsko betonowe na No przykład. dokładnie, no ale rzucaj się no! No, rzucaj się, co ty? Piłki się boisz, czy co? No dokładnie, piłki się boisz! No. O, jaki trik. Ale ja zawsze jak było WF albo coś, to ja przeważnie było tak, że w przeciwnej drużynie byli tacy zwyrole psychopaci i ja się tak bałem stać na budzie, bo piłę że mi, zaraz taka no dokładnie, kosmiczna leciała, nie? że mi ktoś w ryja Zaraz takie strzeli, mi petardy. nos połamie. No. Kurde, strach był. To na WF-ie, że tak szczególnie w gimnazjum Co już się dzieje potem. z tym padem? Masakra, ja nie poznaję samego siebie. A było grać na klawiaturze? Ale wszyscy No mówią tak, patrz. o nie, to nie idzie. W Rocket League na Znaczy- klawiaturze. Znaczy idzie, ale szczerze powiedziawszy, no idzie. dużo się nie da zrobić.
bardzo mało się da zrobić w Rocket League. Wiesz, W sensie są na przykład takie- te aeriale no, no. i tak dalej. No co jest kurde? Są takie gry, że na padzie jest bardzo ciężko, na przykład Meat Boy. Ło, jaki zit! Masakra. Meat Boy, nie? A ja Tak, Meat Boya tak, prawie, tak, że tak. przeszedłem na klawiaturze całego. A to te, na klawiaturze bez problemu się Meat Boya da przejść. Ale na padzie jednak łatwiej dużo, nie? Tak? No, to nawet czy nie tak wiem. słyszałem. Będzie! Ej, wiesz co, ale... Dobra, nie, nic nie mówię już z tym padem. Podmucham w baterię. Może Może sobie kierownicę to coś podłącz. Ej, ale to by mogło... to by mogło coś dać. O, super, teraz mi pad nie działa. Wiesz, ludzie grają w tym, w CS-a na tym, na klawiaturze, kierownicy. co gadam, na kierownicy, no. Co ci się tam, coś ci się zepsuło całkiem. No, poczekaj. Dobra, znaczy, to nie będę że mi się strzelał. zepsuło, ale Dobra. pad mi przestał tak jakby trybić przez moment. Ale zaraz go sobie To coś tutaj ty z wyłączymy tym z padem powrotem. robił, że on takie rzeczy mu się dzieją. Wiesz, powiem ci, że leżał no tylko i wyłącznie. Czyli to nie był pad, który został wielokrotnie rzucony w coś? Nie, właśnie takich rzeczy nie robię, szanuję sprzęt gracza, także to tak... No raczej nie ja miałem działa. takiego vloga, robiłem jakiś czas temu właśnie o rage'owaniu w grach i tam pytałem też O. widzów, czy im się zdarzały takie sytuacje, że na przykład mu się Możemy zdarzyło rzucić, wiesz, tam padem czy klawiaturą. No, czy I co, myszką. miałeś kiedyś coś takiego? Zdarzyło ci się? Tak fest zrage'ować przy czymś? To znaczy tak fest? Nie, ale na przykład zamiast uderzyć w klawiaturę, czy w myszkę, czy w cokolwiek innego, no to zazwyczaj tylko się zdenerwowałem na siebie i w poduszkę uderzałem Aha. zazwyczaj, No no to to tak. było sprzętu. To Tak dobrze, kulturalnie, tak to kulturalnie. dobrze, to na spokojnie. Na spokojnie, nie! no. Nie! Kurde. To mi się też, nie, mi się tam kiedyś raz tylko było tak, że poważnie miałem ochotę rzucić to, jak jeszcze na Xboxie 360 przechodziłem Gears of War tam na najtrudniejszym poziomie trudności, to wtedy no. przy tam ostatnim bossie to dosłownie już mi brakowało, wiesz, no niewiele, nie? No tak, a no przy takich sytuacjach to O. miałem... Znaczy tak zbierało mnie, żeby na przykład, wiesz, walnąć w klawiaturę czy tam w myszkę, ale jednak się umiałem powstrzymać. To dobrze, dlatego ja... O nie! Kurde. Ruch chorzu. Dlatego ja, wiesz, w ogóle unikam takich gier jak Dark Soulsy i tak dalej. Nie, Dark Souls to jest gra nie na No. moje nerwy. Ja grałem, No, jak jeszcze miałem pada, miałem takiego pada, jak jeszcze miałem Playa trójkę, miałem obie konsole i sobie go tak skonfigurowałem, że udało mi się go podpiąć do kompa. To grałem, ale No. ci powiem, że no stwierdziłem, że to nie jest gra dla mnie. Są ludzie, co to lubią, są ludzie, co lubią się denerwować po prostu, nie? Ale Tak, no kurde, ile można tam ginąć pod rząd, który raz już w jednym miejscu, nie? No pewnie i na przykład jeszcze nie wiem, coś ci się nie zasejwuje. O, no i do dokładnie, widzenia. to już masakra. Nie, co ja robię? Jezu, jaki ze mnie leszcz. Dałem ty mu, tam byłeś? dałem mu strzelić, kurde. Tak. Niech ma. Padł mi znaczy, no, Niebieskimi padł gra, już to działa. niech se przynajmniej strzeli. Dokładnie. Bo ja jako człowiek z Bytomia byłem wychowany w, że tak powiem, ruch chorzowskie psy, ale jak ktoś by tam oglądał filmy, był z Chorzowa czy coś, to niech się nie ten, to tak wiadomo, to takie żart. tam. Znaczy no, żarty żartami, ale jak dochodziło do meczu Polonii z Ruchem, to wychodziło poza żarty, nie? To No krzesełka tak, furgały na Polonii. Ale teraz chyba już jest wszystko w porządku, jeżeli chodzi O, o... teraz Polonia już gra mniej więcej na poziomie Bajtli z placu właśnie, także... No właśnie. No nie! Oh yeah. Znaczy ja ci powiem tak, że jak na Łagiewnikach to tutaj w sumie jest różnie, bo i Polonia i Ruch, ale... ja No, nie wiem, to czy jest oni tam, się to jest tak na tego, na styku no, kultur. Na styku. Tak, najciekawiej to jest w ogóle przy Mediamarkcie, wiesz gdzie, nie? Bo tam już tak, bo tam już Przy tak, Tesco niby, tam, nie? niby to jest Bytom, ale widziałem parę razy napisy 100% jebać Polonię i tak dalej, już pod Mediamarktem. Co ja zrobiłem teraz, to ja nie wiem. Także tam trzeba uważać, Nie bo wiem. jak cię chycą i cię zapytają to- za kim idziesz, to w sumie nie wiadomo co powiedzieć, nie? No, Nie wiadomo co Ja- powiedzieć. idę za tym, kto jest przede mną. No ale to my za Bajtla takie robili, na przykład, że tam idzie taki gościu i się pyta, za kim idziesz? A my mówili, o ja nie idę, bo mnie nogi bolą, nie?
No. Takie śmieszki były. Ale teraz ja rzadko spotykam się na przykład z jakimiś takimi sytuacjami, gdzie ktoś się pyta faktycznie, kto za kim jest na przykład. A to nie, to ja się ostatnio raz z takim No już czymś chyba spotkałem, tego to nie gdzieś ma. za Bajtla, to paręnaście lat już temu. chyba czegoś takiego nie ma. No, Bo wiem, że kiedyś to było nagminne. no było. Ale teraz to chyba już Ach! wyluzowali. Tak, teraz. Chorzoscy wygrali, dobra, ale odblokował mi się Chorzoscy. Top Hat. A mi coś z Unreal Tournament. Dobra, ja bym tutaj chyba w Jakaś sumie flaga. zakończył, bo tak akurat po No, jednym też mi się tak wydaje. to jakaś Pewnie. mowa, jakąś mowę wygłoś końcową. Mowa końcowa jak najbardziej. Oczywiście zapraszam was wszystkich do Niklausa na kanał. A ja Jak do MDK najbardziej możecie zapraszam, do niego wbijać. będzie link Tak, na dole tak. w opisie. No, wszędzie, czy to w opisie, czy tu gdzieś mniej więcej się pojawi w adnotacji, czy gdziekolwiek. No i co? No i myślę, że jeszcze jakieś materiały się pojawią na pewno z Niklausem i to nie tylko i wyłącznie w Rocket League, ale też pewnie może jakieś H1Z1 albo Ja. coś takiego. Będzie. Taki spoiler. Ja nic nie powiedziałem. Także wszystko wyjdzie w praniu. Dokładnie. No i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo. No i cześć. Cześć Do i czołem. zobaczenia.